kapal, apa panggilnya cruise? Iya, kapal yang bawa penumpang. Bila tengah laut, tak ada internet. Bila tengah laut, sinyal tidak ada. Macam mana kita tidak tahu arah kiblat, Pak Ustaz? Terima kasih. Ini yang ditanya ini tentang kiblat. Hadirin dan hadirat, Ustaz sudah jawab perkara ini beberapa kali. Tapi tak mengapa. Mungkin yang tanya ini baru dengar kali ini. Ini jawaban Ustaz. Berdasarkan ayat 177 surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang artinya sebagaimana kita sama-sama maklum, ketika Nabi diwajibkan salat di Mekah, kiblatnya adalah Baitul Maqdis. Setahun kemudian setelah pindah ke Madinah, tetap Madinah menghadap Baitul Maqdis sebagai kiblat. Setelah 16 bulan, 16 bulan, maknanya setahun 4 bulan, datang arahan daripada Allah kepada Nabi yang waktu itu di Madinah. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Hadapkanlah wajahmu ke Masjidil Haram. Hadirin dan hadirat, seperti contoh, ini Mekah. Masjidil Aqsa itu ini. Ketika di Mekah, Nabi menghadap ke arah Masjidil Aqsa di sini. Ketika Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, tetap menghadap ke Baitul Maqdis. Ini memberi isyarat karena Madinah terletaknya di tengah-tengah antara Mekah dengan Baitul Maqdis, Palestin. Bila di Madinah menghadap Baitul Maqdis bermakna membelakangi Kaabah yang berada di sini. Madinah in between. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengharap kalau-kalaulah Allah berkehendak, dan Allah Maha tahu hasrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu Allah suruh, sekarang hai Muhammad, setelah setahun 4 bulan atau 16 bulan, hadaplah ke arah Masjidil Haram, Kaabah yang ada di Masjidil Haram. Jadi arahan pertama menghadap ke arah Masjidil Maqdis itu mansukh, maknanya terbatal. Tidak berlaku lagi. Yang berlaku adalah menghadap sejak itu ke Kaabah yang ada di Mekah. Ini yang dalam ilmu Al-Quran disebut nasikh mansukh. Ada ayat yang dibatalkan dan ada ayat yang membatalkan. Nasikh, yang dibatalkan mansukh. Okey. Hadirin dan hadirat, menjawab soalan tadi, ulama fiqh berkata
termasuk Imam Asy-Syafi'i. Makna menghadap arah Kaabah ini ada dua. Menghadap Kaabah betul seperti kita berada di dalam Masjidil Haram. Ini Kaabah. Yang sebelah kanan menghadap Kaabah, yang safnya sebelah sini juga menghadap Kaabah, yang dari depan sini menghadap Kaabah, yang dari belakang juga menghadap Kaabah. Itu sebabnya di dalam Masjidil Haram tidak ada kewajiban untuk saf itu lurus. Dia dalam bentuk circle, lingkaran. Semuanya menghadap ke arah kiblat. Ini namanya menghadap kiblat. Dan cara kedua menghadap kiblat adalah mengharap arah kiblat. Arah kiblat. Kita yang berada di Kuala Lumpur, Malaysia, Indonesia, menghadap arah kiblat. Di mana arahnya Mekah itu bagi Asia Tenggara, Indonesia, Malaysia, Singapura adalah bahagian baratnya. Sedikit ke kanan. Tak semestinya exactly. Arah saja. Orang yang berada di Rusia, di Moskow, barangkali Mekahnya itu adalah di sebelah selatan. Orang yang berada di South Africa, Afrika Selatan, barangkali Mekahnya itu ke arah utara. Bagi orang yang berada di Lubnan umpamanya, barangkali Mekah itu bagi mereka adalah sebelah barat. Maaf, sebelah timur barangkali. Itu namanya arah kiblat. Oleh sebab itu, kalau ada kompas lagi bagus, kalau ada internet lagi bagus, tapi kalau tidak ada, tengok saja arah, tengok saja matahari. Dari mana dia terbit dan kemana dia terbenam. Dan terbenam itu adalah arah barat. Salat saja ke arah barat, sedikit ke kanan. Dan andai kata dalam keadaan kita tak tahu secara pasti, malah ulama fiqh berkata, salatlah menghadap ke mana saja. Salat musah dan tak perlu diqada. Andai kata kita tahu setelah itu, kita salah Allah. Salah arah kiblat. Tak perlu diqada. Tapi cari dululah sebelum itu. Yang cara mudahnya untuk kita yang berada di Nusantara, hadap saja ke arah barat, sedikit ke kanan. Wallahu a'lam.